sih ya? Ini nyolok kemana nih? Ini orang. Gak bisa ini ya? Bisa colok nggak sih? Gak bisa, kayak bikinnya sama segitiga. Wireless bukan udah banyak kan? Itu kalau emang di atas nggak ada.
Huria na hinaholongan ni Tuhata. Ditongani portibingon na jujut mabayan hita luja jalalilu. Di hari pesta parningotan hasasaur nito di parbadia sadarion. Ipabotohod do tuhita. Dang dipasobu Tuhata merdalan sasada dirita. Disuruh do to di parbadia pangapuli dohot panuturi nasitong turohata. Bongot mahita tu parsaorata di bagasan seret niroha to di parbadiaima pai baruhot dohot nasa pasadao kita di bagasan holongna. Maret di mahita siap bukuede nomor 100 walu sada satu tulu bain ma gaba-gaba. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, lehonokku Tuhamu roha na ibaru, dohot tod di na ibaru, tubagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha na marpakilalaan. Jala lehonokku matutodikku tu bagasan ate-ate muna.
Au do mabahesa asamar parangi hamu di bagasan akka patiku. Akka uhupu radotan muna. Jala patupaun muna do. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Hodo manodangi jala mengajari rohani akan aporsea. Dihatam marhite-hite to di perbadia. Saibuhai marohanami asature parrohon nami. Marhite-hite to dimi. Asatotong gok dame rohanami. Makalacon hagogona. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marit de mahita siya bukede 104 ayat 4 tabab itu bongotima rohaku. Tangiun hamuma batiknya debata imana tersurat Derom walu ayat 12 dohot ayat 14. Ope alea kadongan unang behamu mangadop di daging marparange marguru tu daging ainasa na tinogihon nitod dini debata akka ido anak ni debata ido sahat na atong rak mangido gugu mahita tutuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaho na umbar tupatikni. Amin. Mari de mahita siya bukede nomor 424 ayat 112 soarani todi.
tima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Hodo patupaon hasesani dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak kaholongan di roham. Saya sima roham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon ma tuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha purtibion. Asahu pasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songo sitong na mangolu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung nasodo lomodo rohaku mida hamatian ni perjahat. Na lomo rohaku mida hamamulak ni perjahati tumadiko dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari demahita sia buku de 100 sia ayat 2 ro ditolu. Saya songgopi hamion. Tangiun hamuma hatani debata turupuk epistel di minggu Pentakosta na parjolo ima naniene sada Musa opat mamukas sian ayat 17 sahatro di ayat 26 tajahama marsikat soring dungi sapurma sikait dot jolomanai jadi gabe-gabean ma ibana jala ditubuhon ma si Hanok dungi dipuka masada sosor dibain ma guarni sosori Hanok manghuton guarni anak nai Dungi ditubuhon si anak si Irat manubuhon si Mehuel manubuhon si Metusael manubuhon si Lamek. Alai anggo si Lamek dua do jolmana dibuat guarni nasada si Ada guarni na paduahon si Jila. Dungi ditubuhon si Ada masih jabal ibana do opu ni sude akana manginani undung-undung dohot na papinaha. Ia guarni anggini si Jubal ibana do opu ni sude aka si piltik hasapi dohot sordam. Si Zila pedi tubuhon do si Tubal kain pandi ni sude aka si Pauli tembaga dohot bosi. Ia iboto ni si Tubal kain sinai mado.
Dungin inna silamek ma tujol mana na duai. Si ada dohot si jilla. Bege hamu ma suaraku, hamu ale jolmani silamek. Pinggol hamu ma torsakon, saina bunokku do sada bawa alani bugaki, jala sada doli-doli alani bosarhon. Ai molo pitu hali abulon la isi ai. Ikon pitu puluh pitu kali abulon agos silame. Dungi sapurma si ada muse dohot jolmanai, jadi ditubuhon ma anak sada, dibahen ma warna siset. Ainunga disolukut debata tuahu sada tubuh na asing. Sikak ni si Abel, nabinunu ni si Kain, ninna. Tubuh madohot anak ni si sada. Dibain ma guarna si Enos. Ujui ma dipuka halak pa jauh-jauh guarni Jahoba. Ido sahatna, martua do akan natumangion hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Maret de mahita siap bukede nomor 605 sada tabaopat. Yesus Tuhaku dihoma awon. Tahatidak koma hapor seotai songon na hinatidak ni dongata sa hapor seau di sadok purtibion rap mahita madok
au Porsea Tribata Jehovah doa ma pergugo suatu dosan natu mapalangit otan au Porsea Yesus Kristus anak Tribata Jehovah di mana timbul di Maria Nagagaria siato di perbadia adora suapun hidoto hata mau nadernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di au silang natuat tu banuturu tano namurak manguru di hari paturu nama naik suku lahudu tu siamun di bata jagoba nama naik pergugu na suatu kusani di sima ibana pamulak suatu tano manghu di halak manghu do au Porsea to di perbadia jadong sadaria na dia dia topan anak Kristen dia doh di hasil dosa doh di hapai doh ubat mulu surut dan halak mate doh di amaluan masuk sudah amin. Tapuji matuhata mari tekor ina para di Kamis diuduti kor agape.
Tabegema tik-tik ni huriata nasa minggon. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon matik ting ni huriata di bagasan mingguon, ima minggu 24 Mei 2026. Parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion, ima digoari minggu Pentakosta parjolo, dohot topik ragam do parasi rohaon ni bagasan sadatondi. Napaduahon parmingguon tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga. Marpardomuan tu tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga na dipatupa sahali sabulan di parmingguanon na marhobas papungo pelean dohot haret tahun ima keluarga sian ruas. Parmingguan parjolo pukul 7 wik Jerusalem keluarga amang SM Barimbing inang NGU Boru Situmorang. Parmingguan paduahon pukul 10 wik Judea keluarga amang HL Manulang inang N Boru Silitonga. Parmingguan patuluhon pukul 10 wik Nazaret keluarga amang Pak Pahan inang Boru Lumban Tobing. Patoluhon pesta paduahon pardingotan ni hasasaor ni todi porbadia Pentakosta paduahon. Di hari Senin 25 Mei 2026 masuk pukul 20 maringanan di gereja di patupa huriata do partangyangan pesta paduahon parningotan ni hasasaur ni todi perbadia Pentakosta paduahon. Sinosohon tusude punguan kor kategorial dohot wik asarade lao patu begehon ende puji-pujian. Paupaton partangyangan wik. Di hari Rabu 27 Mei 2026 masuk pukul 20 wib di patupa huriat tama partangyangan di Ganup wik. Ima wik Jerusalem di bagas ni keluarga amang AKP PBM Nenggolan SHMM inang TNO Boru Silaen nama ringanan di Perum Karawaci Residence Blok C tolu nomor 30. Wik Judea di bagas ni keluarga amang CP si Mamora inang NSM Boru Sitanggang nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok RL2 nomor 10 Sada Bonang. Wik Nazaret di bagas ni keluarga amang M Pasaribu inang MU Boru Silitonga nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok TE Sada nomor 20 Sada Bonang. Wik Bethlehem di bagas ni keluarga amang DSH Sinambela inang H Boru Situmorang nama ringanan di perumahan Gria Permai Legok Blok Asada nomor Sia Caringin Legok Tangerang. Wik Efrata di bagas ni keluarga amang Pak Pahan inang K Boru Zega nama ringanan di perumahan Medang Lestari Blok Betolu J02 RT 005 RW 012 Medang. Di Pangido tusude ruas ni huriata tarlumobi na adong di wik nabe asaria mandohoti partangyangani. Palimahon partangyangan Sikola Minggu HKBP Distrik 20 Sada Banten. Marpardomuan tu pelaksanaan kegiatan tahun transformasi HKBP tahun 2026 sialani HKBP Distrik 20 Sada Banten
patupahon kegiatan perlombaan sekolah minggu antar resort na dipatupa di hari Rabu 27 Mei 2026 maringanan di HKBP Kutajaya dohot kegiatan pertanyaan hafal Alkitab vokal grup dohot Martumba. Napaunopon PHD seksi perempuan di hari Kamis Nanaingro 28 Mei 2026 masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja di Patupa Huriata Do PHD seksi perempuan HKBP Bonang Indah. Sinosohon tusude seksi perempuan ruas ni Huriata Asaria Mandahoti Ulaoni. Papituhon, ibadah bersama Persekutuan Naposo Bulung PND HKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Sabtu 30 Mei 2026 masuk pukul 16.30 WIB maringanan di HKBP Bonang Indah di Patupado ibadah bersama Persekutuan Naposo Bulung Manang PND HKBP Distrik 20 Sada Banten. Sinosohon tusude remaja dohot Naposo Bulung ruas ni Huriata Asaria Mandohoti Ulaoni. Napawaluhon pendaftaran parguru malua reguler. Pinatupahon tusude ruas ni Huriata nunga dibuka muse pendaftaran parguru malua reguler tahun persiajaran 2026 dohot persyaratan naung marumur 14 sahatu 10 walu tahun. Tuakana toras ni anakon nanai mandohoti persiajaron parguru malua asa pasuraton dirima tu situa wiknabe. Batas pendaftaran terakhir di Pasahat Diari Sadarion Minggu 24 Mei 2026. Napasiahon parpunguan huhut pertanyaan pamuhai katekisasi sidi tahun persiajaran 2026-2027. Di hari Minggu Nanaingro 31 Mei 2026 masuk pukul 14 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriata Do pertanyaan huhut di Patupa Huriata Do perpunguan huhut pertanyaan pamuhai parguru malua tahun persiajaran 2026-2027 na didohoti sude natoras dohot parguru malua dohot sude tim pengajar. Tiktingon nagabe undangan resmi tu sude natoras dohot parguru malua dohot tim pengajar asaro mandohoti ulaoni. Napar 10 informasi pesta pembangunan. Hombar tu hasil haputusan rapot panitia pembangunan gedung sekolah minggu PPGSM di hari Kamis 14 Mei 2026 dohot hasil haputusan sermon parhalado di hari Selasa 10 Mei 2026 pinabotohon tusude ruas ima pesta pembangunan namulana di Patupa di hari Minggu 7 Juni 2026 gabe hari Minggu 21 Juni 2026. Pesta pembangunan namulana maringanan di Bagasta di Papidama tu Hotel Tos Convention Center lantai 4 ruang Dalian Natolu Jalan Dasana Indah Bojong Nangka Kelapa II Tangerang. Pesta pembangunan dibuka marhite parmingguan masuk pukul siawib laos diuduti acara pesta pembangunan. Sinosohon tusude ruas ni Huriata asarade manupaki ulaoni. 10 sada pengumpulan
potongan kupon. Sinosohon tusude ruas ni huriata asa pasahaton potongan kupon kecil nanaung lunas tu panitia pembangunan manang tu sintua ganepwik paling lambat di hari Rabu 10 Juni 2026. 12. Pelean khusus. Di hari sadarion papungo pelean khusus dohita tuha porluan diakonia sosial HKBP Bonang Indah na di pasahat marhite amplop pelean khusus naung pinarade ni huriata jala di pasahat tu kotak pelean di tiki pelean paduahon. 10 tolo, selamat ulang tahun. Parhalado rabdohot ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur, goklas ni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun hot ripe, sian tanggal 10 walu sahat 24 Mei 2026. Hatani tuhata si peopata ima natar surat di poda opat ayat 20 tolu. Sian saluhut si jaga oni gumodang ma jaga roham ai sianido ruar aka mual hangoluan. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boi mata jaha di file nanaung di pasahat huria marhite WA di Ganupwik. Saplopat, saldo akhir pembangunan PPGSM pertanggal 22 Mei 2026 ima 700 juta 4 juta 157 700 juta 704 juta 157.555 rupiah. Saldo pelunasan gedung B pertanggal 22 Mei 2026 ima 28 juta 30.768 rupiah. Saldo ni huriata pertanggal 23 Mei 2026 ima 58 juta 485.576. Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon debatama mamasu hita. Amin. Tapuji batu hatta marhite kor kantante laus duduti kor amasion.
Refleksi gobar mosaik ni holong. Ragam hatawon alay sada do toddi namar gogoyhon. Huria na hinangolongan ni Tuhan di begasar rohana dame tapaholang majolo pikirata obason sian rumang ni purtibion nasay marsiadu manuju na pinarhagiot na jojodo tahilala nguluon hirasada persiaduon gabi tubuh pakilalaan kurang hebat hita martibakon halak nasing mananggabe mamitori diri mangulu do hita nuaing di portibion nagok dorpi parholangan molo marasik sian halak gabe patubu parholangan dohot hamusuon. Tuhan pangiot maham asa unang saigirgir diri maradopon na asing palambok marohanami na marpiri asaradehami marsijakonan. Dipaingot Apostel Paulus dohita ragam do para sirohaon alay sada do toddi songon halibutongan nauli alay ragam do bornana manang warna songon sorani musik na tabu begeon alay ragam do nadana songonima nang ngulutta adong do nahobas mangula siulaon adong do nasabar manangi-nangi adong do nabenge di sitonon luhut nai dada naeng paburnang diri alay asa masih urupan diaka hamaolon. Ale tondi parbadia ajar imahami mangantusi ia silehone komuna ora kami dadana pajagar-jagar diri alai dalan doi mangihot parsauran namar sipatuguan. Nuaingon torop dohalak nalungunan agoan perkarejoan sahat tunamad dele dakpola diigil Tuhani asa taulahon akkaulahon namas saibalga silehon-lehon ni todii boy do patar di akkaulahon na met isarani ekkel na patuguroha manang tangan narade mangurupi sopola makirim ikut dipuji sadado hita di bagasan pamatang ni Kristus ia mangai sada siar ruas ni pamatangi rap mangai do saluhutna. Tuhan pakai mahami gabe ula-ula di tanganmu pararar mana adong dihamit tung pe masai met-met lao mapuli dongon atongan tumatangis. Nuaing anggiat ma gurasani pentakostei mangaloha hire-hire biar nirohatta udang itopi api nai alay dihilala roham halak name metho todina panguluhon portibion miyat do di bagasan pamatakta namura matapori ala dia do panituhani rap argado hita saluhutna jala dihaholongi toddi nasasadai. Was Tuhan mama kami karoni ngok gabe barita na uli tu portibion. Amin. Maret demahita siap bukete nomor 105 ayat sada rodi rutna Roma toddi perbadia laus di soma tapasahat pelia sada do sadabi. Di
saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhut na. Selamat hari Minggu. Selamat hari Pentakosta. Iya, puji Tuhan. Menyala warna merah hati. Iya, tonge kom menyala dohita. Dung mulak sian par minggu tahun. Amin. Urian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata di minggu Pentakosta. Sadarion imanan yenet sian buku sada Korin bidu 12 mamukamai sian ayat tolu rodi ayat 10 sada. Sada Korin 12 ayat sada ayat tolu rodi ayat 10 sada tangi hok kamu mahatani debata. Dibaheni hubaboto homma tuhamu dang tarbahen halak nama katai marhite-hite toddini debata mamurai Yesus. Jalaholan marhite-hite toddi parbadia dok targoar Yesus Tuhan. Ragam do parasi rohauni alai sadado toddi. Ragam do ulaun dihuria alai sadado Tuhan. Ragam do hagogoon alai sadado debata nama korhosa di bagasat sasudenai. Alai lahom manupak do di basa-basahon jala di pataridahon toddi tuganup. Ai tunas sadaon dilehod do marhite-hite toddi hata habisuhon. Alai tunas sadaan hata parbinotoan
marhite-hite todi nasa sadai. Tuna asing muse hapor siaon di bagasa todi nasa sadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasa todi nasa sadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panuri rangon. Tuna asing namanada ragam ni todi. Tuna asing muse makatahon di hata naliban. Tuna asing pajojorhon parhata ani. Alai saluhut nai di patupat todi nasa sadai. Ai asing-asing be disagihoni tuganup. Guru lomoni rohana. Ido yanggo sahatna. Horas madihita saluhutna. Sehat dohita sudah kamanga kainang. Puji Tuhan. Lausima toktong tangyang tate kamanga kainang. Asa sudah hita daruli di bagasan hahipasot nasihat Tuhan. Amin. Urian itu hatta di dok topik minggu tak di parningotan ari hasasaur ni tod di perbadia sadarion ragam do para sirohaon di bagasan sada todi ragam dang sada alai sadado ima todi napalumehon aka para sirohaon napalumehon aka talenta karunia tuhita salihutna alani sotong salah hita lahom mangalapati pasu-pasu karunia talenta yang Tuhan berikan bagi kita masing-masing. Ido nalaho di paingot tuhita di parningotan ari hasasaor di toti parbadia. Uriani tuhata manami nanami nang songoni remaja na posobulong na hinaholongan di bagasan tuhata Yesus Kristus. Pepatah nama terkenal medok. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Artinya segala sesuatu akan berhasil, segala sesuatu akan menjadi kuat apabila dikerjakan bersama-sama. Sementara perpecahan akan membawa kegagalan dan kelemahan. Alania kamanga kainang nanang sidohono kumarhite upamaon riko ni hasadauni. Molodos roha denggama saluhutna. Dada hola denggan alai menjadi lebih kuat. Laos ido na pinaingon ni Apostel Paulus di Jamita sadarion. Di paingon apostelido Huria Korin nasian berbagai golongan ini. Nggak ada holat Yahudi, ale dohok do Junani, dohok do suku na asing, na sada di bagasan Huria Korin. Di paingon do Huria Korin na tongon di bagasan konflik yang luar biasa. Ada berbeda-beda dari sida. Gak bisa ada nani rahu ni Huria Korintus alai tongomma di bagasan konflik yang luar biasa. Dan dong be kepedulian antara satu dengan yang lain. Unang majo lahu mangurupi peduli pedang. Unang majo peduli mangida pe malas. Unang jo mangida lahu mamikiri pe mau. Imana masa kamanga kainang di Huria Korin hati hai. Ido bahen di paingon Apostel Paulus do nasida asasada manasida. Asa unang adong bena menganggap diri lebih baik. Asa unang be saimian nasida mangulu di bagasan gijang ni rohai. Jala asa unang adong be nama dok horong nami do nasitong horong muna da. Jala asa unang adong be na mempermasalahon perbedaan ido.
tujuan ni turpukon. Konflik yang sangat luar biasa, perpecahan yang luar biasa. Tanghola sada mangalo sada alai gabi berkotak-kotak donasida. Itu bahen ditongos mah suraton. Akamanga kainang diturpuk jami taon di patorang do akan naginohan ito di porbadia. Akaragam ni silehon-lehon ih. Imamamukai siyan ayat 8. Rodi ayat 10. Adong ma siya ragam ni silehon-lehon ni todi. Nabarjolo hata habisuhon. Atau dalam bahasa Indonesia dikatakan ada yang diberikan talenta untuk berkata-kata dengan hikmat. Napa duahon dilehod do hata parbinotowan. Ima berkata-kata dengan pengetahuan. Ima silehon-lehon ni todi. Pitor husi pulhon berarti si godang hata dang ulau ni todi. Alai yang berkata-kata dengan hikmat dan berkata-kata dengan pengetahuan. Nah patuluhom musesian turbuk tadi dok dilehod do hapor siaun. Roh itu memberikan iman. Dilehod do huaso pamalupon. Huaso patupahon halongangan. Gogo laho manurirang. Manadaragam ni todi. Atau dalam bahasa Indonesia dikatakan karunia membedakan bermacam-macam roh. Napa waluhon makkatahon hata naliban. Atau berkata-kata dalam bahasa roh. Jalan apa siahon naparpuri di patorang di turpuk taon. Ima laho pajojorhon parhatau. Atau menafsirkan bahasa roh. Omma. Napinatorang ni Apostel Paulus di turpuk taon. Nanaung nilehon ni todi ini adalah karunia yang diberikan oleh roh Tuhan. Ima roh kudus. Alaya kamanga kainang sa sitong nadang holasia. Meragam do. Jalahu pikir hitape dapotat do di karuniai. Mulut aja muse anon di Rom biddu 12, di buku Sada Korin, di buku Efesus biddu 3, ro di biddu 4, di buku Sada Petrus biddu 4, di do muse akasi lehon-lehon itu di imalahom melayani untuk memberi tanpa pamrih. Si lehon-lehon itu didotong memimpin, mengajar, mengatur, murah hati, mengusir setan, gabe panurirang, gudang, aka si lehon-lehon nitodi. Jadi dada holasia. Songon natar surat diturpukon alai, gudang do aka si lehon-lehon nitodi. Alai akamanga kainang sadado iyanggo tujuanna. Siyan na maragami akaragam para si rohaon hola sadado tujuan na imalaho pasangapon Kristus Jesus Tuhatay. Ido nagabe tujuan na nang nagabe na asing holan laho pasangapon Kristus ido. Imana marhiti makatidakon Kristus Tuhatay dohon manogihon jolma tu hamubao. Maka mulu gudang si lehon-lehon ni todi gudang si lehon-lehon di debataha banyak talenta maupun karunia yang diberikan oleh roh. Tujuan akhirnya adalah laho pasangapon Yesus Tuhatay. Hola nido tujuan na dada na asing. Bukan untuk menyombongkan diri. Bukan untuk merasa lebih hebat. Bukan untuk merasa lebih rohani. Apalagi lah menggunakannya untuk berbuat dosa. Ido na pinatorang di ayat na patuluhoni. Di baheni upabotohom matuhamon. Nang tarbahen halak namak katai marhite-hite tot dini debata mamurai Yesus.
jala holan marhite-hite tot di porbadia do targoar Yesus Tuhan. Artinya kamanga kainang halak na porsyai, halak na ginohan ni tot di porbadia, dada laho patubuhon perpecahan. Halak na naung ginohan ni tot di porbadia, dada laho memulik-mulik kot diri atau mengkotak-kotakkan diri. Alai laho tuhasadaodo. Asa sada di bagasan Kristus, sada laho makatidakon Kristus, jala sada di bagasan holong maka holongi debata dohot maka holongi donga. Maka di perdalanan ni ngulutaw nakamanga kainang, jangan pernah persoalkan perbedaan. Meragam dua kata lentata. Itu tahe meragam. Mungkin ada una dos. Alai unang gabe tak persoalhon. Unang gabe cemburu. Unang gabe iri hati hita alani ragam ni si lehon-lehoni. Jangan pernah persoalkan perbedaan. Songon namasa di Huria Korin. Ala si lehon-lehon di debatado perbedaan ini. Dukoni jangan pernah merasa minder juga. Ala perbedaan si lehon-lehon di debata tuhita. Ayo lo dokan halak minder. Pamet-met tu do na yau. Ibana boy pamalupon namar sahit. Habibo lo namar sahit terus. Ibana rupani kan jadi dang hona. Ala ida jo. Ahado muse talenta na pinasahat ni debata tuhita. Nang di tonga-tonga ni parmingguat taupe tung mace godang doaka talenta. Adong mai na marmusik kate erang majo aka yana kotau. Namar biola, namar keyboard, adong dang song leader. Dala unang menek rohana gijang ate ala dang tarbereng ruasi ima aka pelayan multimedia. Adong nama ragedda. Adong musik bertalenta daho majahat tikting. Doho papungu pilihan ate mulai ate mari Tuhan. Las roha sadarion. Pakorohon ni tahun transformasi mau nate. Mamuka siang minggu pagi sahat tu minggu sorean non. Siar ruas di Huriata do. Napi nilit ni situ wik nabi. Laho patu pahon ulaun pakobesionon. Nah kita biar kamanga kainang unang gabi menek rohata. Gabi siya dunang doi pilit. Nah wala unggat teng durai bana siya nau makana gabi bana daw. Pos rohaku adong bedo penilaian ni aka perhalado tau nang gabi menek rohata. Ati boha di bulan depan gabi hita. Artinya unang gabi cemburu. Jangan jadi berkecil hati ala talenta, ala karunia, napi nasaha ni debata tu hita berbeda dohot nasing. Dohono kumakamanga kainang ala siam mula nape debatado nama nopa perbedaani. Jadi unang adong tak persoalhon perbedaani. Asa taida marhite di panopaon 3 hari tahe itu pada bata portibion 3 hari tahe pitu nom napa pituhon iya taida sia sude na tinopan ni debata 3 itu pada bata matani hari terbaik kita do mulut cemburu matani hari itu bitang bitangi lebih sia 2 100 bahkan 1000. Wilu terbaik kita kamanga kenang mulu cemburu matani harion mana masa tu hita. Mulu lebih sia sada matani hari. Aro na masa. Moding ra. Moding nama kan? Apalagi mamolo 5. Bah. Olah sada pe ngabe kerja keras asih. Dangi apalagi mamolo 5. Ima perbedaan nih, rap digijang dok.
Nak di langit ado, na ito no pani de bata mata niari. Bulat pe saya dua teh. Nah, baru akka bitang-bitang gudang. Alai cukup hola saya mata niari laho manodangi portibion. Unang gabe 2, 3, bahkan 10 berbahaya. Tuaka na tinopa ditoru di langitan. Nang sangoni pia kamanga kainang iman na tunggal. Taida majo musay na ganda. Aka ahama musete, aka tumbuh-tumbuhan, hewan berjenis do kan? Buhano mo lo cemburu halakaw nate. Dangadil Tuhanon. Matanyari ulas sero ito pa. Kibisudi marningo ibana. Hape hami meragam. Tabayak ko majo mo lo ulas seda aka suaswarani atau tumbuh-tumbuhani. Tadok majo tarutung. Tabo tarutung kan? Durian. Tapi ako do mulo ada durian. Wala ni nama si panganon. Aka hewa pe hola sada ima hola manuk. Adang boy terbaya kok kita. Atong si panganota mulo ng rambutan manuk. Sadari yung mga lang rambutan sogot manuk. Gabi manukun na mahita. Kan itu. Tapi ako majo ka mga kainang. Molo terjadi kecemburuan alani perbedaan na tinopani de mata. Matani hari 2, matani hari 3, sialangota rambutan. Tarutung. Dukoni bosa mangalang tarutung. Manuk majo, holam manuk. Ujungna tarutungon na mahita dohot manuk. Mudah-mudahan madang sahat tu na hidup muna naking. Karena Allah udah gabe itu sih. Dan Allah sebenarnya melihat bahwa semuanya itu baik. Tidak ada yang buruk. Tidak ada yang salah dengan segala sesuatu yang telah diciptakan Tuhan. Termasuk mai perbedaan ini akamang akainang. Alai Roma jolmai. Roma halak korin songon konteks ni jamita tahun na menghambat hasadaoni na mempersoalhon perbedaan ni ay beda do hita ay dang horong tai inna mana sada ay molo hita ahli mengusir setan do hita inna molo halaki daw wala jago makkatai di inna rupani berbeda do hita terjadi pengkotak-kotakan terjalani perbedaan ini. Nak kuboto molo sonari. Unang pajonok ku hotu sibah. Ay beda do hutata. Tuibana nang pesa rupa margatta. Manang secara spesifik adong mo marga tubing majupang iba. Unang pajonok ku tu si beda do tubing tadah inna. Marua mapula beda-beda hot tubing kon naroha marupan ikan. Nah adong tobing sia timur doh tobing sia barat kan manang adong tobing na tibo adong tobing na hurang tibo sadado molo berbeda harwa boah hupikir gabe sada hamurawat. Oleh karena itu amanginang jangan salahkan perbedaan karena Tuhan tidak pernah mempermasalahkannya. Songon upamana king de bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Memang satu tetapi berbeda. Memang berbeda tetapi satu. Wahada hita berbeda do hita. Ada do berbeda ata? Itu dah bawa kamu boru. Itu kan? Nah. Ada do mesti berbeda ata nasing? Adong. Beda marga teh. Ay hulat tulu do hami tobing di bonangon na huingot. Nah, nggak berbeda hita kan? Warna ni baju pe, adong na menyala na merah. Adong musena botar, adong na balau, meragam. Perdo paha pe, berbeda do kan? Berbeda jalari peta pe. Pasti do berbeda. Moloon unang di pasada-sada teh. Nah, bahaya. Tina gaya bita pasada-sada do sada do ripeta inna rumah dang boy. Berbahaya do saluhutna kan? Berbahaya. Alai sadado hita saluhutna di bagasan Kristus Tuhan tai. Amin. Jalai kos sadado hita.
laho maka tidakon Kristus tuhatai marhite talenta marhite karunia na pinasahat ni tod di itu hita saluhutna. Jangan pernah masalahkan perbedaan. Hudok di jami takon songon jeriom mani. Nah, ngaku do. Alai berbeda dok kan? Adong na geleng, alai mok-mok, jempol kan itu. Nah, adong na kurus, nah kelingking. Nah, jadi adong 5. Boy banyak kom holan jempol sudah. Wah, manang barhua bedang boy kan mau jempol sudah. Tetapi Tuhan menciptakan ini dengan perbedaan. Ada jempol, telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking. Jala molo di kepal, gabe menghasilkan sebuah kekuatan yang luar biasa. Alani naneng sidohonok kusalinaya kamanga kainang bahwasannya perbedaan itu bukanlah sebuah ancaman, tetapi sebuah kekuatan. Kekuatan yang luar biasa. Molo sadado nasida. Nangsongon punguan kor kasihon nakingate. Punguan kor agape. Wah, pakilalam muna. Berbeda dohamu? Berbeda dohamu kan? Dah, daung, sada dohamu? Manang na berbeda dohamu? Berbeda teh. Ama bedana. Adong suara sada. Suara 2, tolu. Opa, ahamu se, adong drihenna. Kan itu? Nah, alai molo di pasada akan menghasilkan kor yang enak untuk didengar. Molo sadado, suara sada, suara 2, suara tolu, suara opa doh drihen dan adong na menyombongkan dirinya. Ayo lo do kan markor agak sombong. Di bagugo suara nah ay suara opak di mana ale diselimuti mas suara sada 2 tolu dan kor guarnay kan itu sadana sida gimana kita tabigi akan mengajak kita untuk menghidupi setiap syair yang boleh mereka kumandangkan. Nang aka silehon-lehoni pihak kamanga kainang aka karunia dan juga talenta meragam doi. Jala berbeda doi. Alai di paingot tita yang go tujuan na hola sada doi. Tujuan na pinangido ni debata imana pasahaton akasi lehon itu hita na pinangido ni debata na naung pasahaton ragam ni talenta itu hita ima laho pasangapon tuhatai holanido tujuan na nang tuhuria korinope hola sada do tujuan na dang nalaho marmusu-musu dang nalaho marbolak-bolak manang papulik-pulik kod diri merasa diri hebat, merasa kelompoknya hebat, merasa apa yang dia miliki itu lebih hebat. Sada do tujuanna pasangapon ibana alani sotong cemburu hita tuhalak ate amin. Unang cemburu hita. Omana parpudi sidohonok sotung cemburu hamu amang. Sotung cemburu hamu inang. Tuhalak. Karena Tuhan tidak pernah salah di dalam memberi karunia. Dan karena Roh Kudus juga tidak pernah memberikan karunia tanpa tujuan. Tidak pernah. Itu pasti memiliki sebuah tujuan yang luar biasa. Munanggabe cemburu hita. Maedo sahiti kan di pardalanan ningulun ima cemburu dohot iri hati. Halakado na baru mula mardalani iba dirawat di rumah sakit alama mikiri kan ulu dosongoni kan. Amang tabunejo halakan
Habis ya mek hutada dia mang itu ruku do toru sopung na be toru dio pukku do on ale bahasa ma boy bana lau merdalani ate dangadil ho Tuhan pitor innama omma jo alani cemburui hati-hati ya manginang ketika Anda cemburu ketika iri hatimu itu keluar idama pitor Roma si polisi. Oke, nggak masuk benda si polisi makan. Muhammad asa ulama dosai. Soalnya turpu epistel takan. Cemburu, iri hatilah yang mengarahkan Kain untuk melakukan dosa. Imam Mamunu anggina si Abel. Cemburu dan iri hati. Gimana berjolo? Hati-hati di situ. Na badua ho nakamanga kainang sotung makolit hita di silehon-lehon ni debata. Amin. Bah, iya, boleh ditampilhon ayat pitu. Ala di pato orang dotong diturpuk teh. Iya, tampilhon majo amang si mamora. Ayat pitu. Rak majo hita majahat tolu ya. Alai laho manupak do. Iya, laho manupak. Dang laho songonon. Ya kan? Menutup erat-erat. Alai laho manupak. Alania kamanga kainang di talenta na adong dihita. Di silehon-lehon na binasahat ni debata tu hita. Di paingon Apostel Paulus do hita. Nang huria Korinsa darion asa unang makolit hita. Ala lahom manupak do. Di basa-basahon. Jala di patari dahon todi tugano. Itu mana? Jadi hati-hati nama kolito. Sotung berbahaya. Dilehope itu hita asa manupak di. Dilehope pasu-pasu tu hita kamanga kainang asa gabe pasu-pasu do hita. Maradopon aka dongata. Dilehope pasu-pasu tu hita asa dalata doi untuk menguatkan orang yang lemah. Untuk menghibur orang yang sedang sedih. Untuk menolong orang yang sedang jatuh. Dan membawa orang-orang supaya semakin dekat, supaya semakin percaya jala pos rohana tu debata di sido ibana. Alani suatu makulit hita di talentana adong di hita. Amin. Tong do mau late, mohana mau nate. Atau tapaloas bato di bekerja di hita te. Unang tapangasahon gogota. Unang tapangasahon pikirata sahalinai. Roh Kudus tidak pernah memberikan karunia. Roh Kudus tidak pernah memberikan talenta tanpa tujuan kepada kita. Sonari tak sadari mah. Ahado si lehon-lehon ni debata tu hita. Apa talenta yang Tuhan telah berikan melalui rohnya? Maka apa yang Tuhan percayakan kepada kita harus dipakai. Mari kita gunakan untuk melayani, untuk menguatkan, dan untuk menjadi berkat bagi sesama kita manusia. Alania kamang akainang di parningotan hari hasa sahur ni todi porbadia sadarion borhak mahita. Laho makatidakon Kristus tuhatai borhak mahita. Laho pasangapon Kristus Yesus tuhatai di pardalanan ngolut tabe marhite silehon-lehon ni todi na adong dihita. Jala kuncina asa sahati palawas mah amang palawas mainang todi ni debata ima todi perbadiai saimian di bagasar rohataun asa todi ima nama ngarahon pardalanan ni ngolut tabe. Jangan cemburu, jangan iri kepada orang lain ala maragam do. Si lehon-lehon na binasahat di debata marhite todina. Tuaka
na porsiay. Atau songon halak naong ginohan ito dihitak. Semakin menyalalah di perjalanan kehidupan kita. Semakin dan semakin menjadi berkatlah kita bagi kehidupan orang lain. Posrohata adong do tuhatai. Amin. Martangiang mahita. Mauliate maale Tuhan Jehovah de bata amanami dia sini roham. Di pasu-pasu. Di silehon-lehon na binasaha mo tuhami. Lasrohanami ale Tuhan lumobi. Di hari sadarion, di namarningot kami ale Tuhan. Ari hasasaor ni todim. Ima todi parbadia tu portibion nang turoha namibe. Mauliate ba ale Tuhan. Lam takasubo to hami maceragam do para sirohaon. Maragam do aka karunia aka talenta. Na pinasahat to ale Tuhan marhite-hite to dimtu sa luhut halak. Lumobi di nama kaporsyay ho. Numbaheni ale Tuhan ajari hami asalam takas. Watu si hami huhangoluho kami hatam na badia. Nanaong marsaringar di tonga-tonga par saoran nami di tonga-tonga par mingguon namion ale Tuhan. Asamanat tami. Dinalaho mamake si lehon-lehon mi. Nanaong pinasaha mo tuhami. Asa unang masa ale Tuhan. Songon na masa di Huria Korin hati hai. Natongon di bagasan konflik yang luar biasa. Kalau saya menganggap donasida ali Tuhan dirinya lebih baik dari orang lain. Horong na sitong sian horong na asing. Gabedao maholongi. Gabedao rasa peduli, rasa empati terhadap satu sama yang lain. Pinuji mahawali Tuhan marhiti hatam. Nabadiyay. Napaingotok kami ali Tuhan. Asa hupake hami ma. Napinasaha mo tuhami ali Tuhan laho pasangapoko. Asa hupake hami ma ali Tuhan. Laho gabi pasu-pasu maradopon akadongan nami. Pasu-pasu hami. Pargogoy hami ali Tuhan. Kalau huboto hami. Roh Kudus Tuhan tidak pernah memberikan karunia tanpa tujuan. Oleh karena itu apa yang Tuhan telah percayakan kepada kami. Berkati kami Tuhan, kuatkan kami. Agar kami mampu kuat memakainya untuk melayani. Untuk menguatkan dan menjadi berkat bagi sesama kami manusia. Padahal akapar marasyak kami ali Tuhan. Dalam saya toktong Muhammad Dongani mangaramoti. Paso-paso ng huriam ali Tuhan. Disaluhut aka program nalahosi pamasaon di tonga-tonga ni huriam di wagasan nasa minggon memukasian parmingguon Pentakosta na paduahon di hari Marsugot partangyangan di Ganup Week di tonga-tonga ni huriam di hari Rabu perlombaan yan ako nami sekolah minggu sa distrik 20 sada Bantenon ali Tuhan di hari Rabu na nengro bertempat di HKBP Kutajaya. Naksongoni PHD tu saluhut na perempuan. Na adong di Huriam ali Tuhan di hari Kamis. Naksongoni ibadah persekutuan na poso bulung sa distrik 20 sada Banten di hari Sabtu na nengro. Na maringanan di tonga-tonga di Huriamon HKBP Bonang Indah. Rodi di pertemuan sekaligus pembukaan katekisasi Sidi tahun ajar 2026-2027 di hari Minggu nonengro masuk pukul 10 opat. Asiroha mali Tuhan asahoma madongani hamibi. Asiroha mali Tuhan asahoma na mga ramoti sa luhutna. Aka program na laho si pamasaon ni Huriam di bagasan sa minggon jala sa luhut na hami ali Tuhan lumobi. Aka damad doho ti ulaw ni taruli di bagasan las ni roha hinorhon
asini roham nagodagi. Nang songoni piali Tuhan homa na mengurupi hurian namion. Disaluhut aka program bahkan aka pergumulan ali Tuhan ngalaho siulahon nami di bagasan taunon. Imali Tuhan isakap ni huriam laho patuluson pembangunan gedung sekolah minggu. Masalah rohani kami saluhut na ali Tuhan. Nas rohani anakom sekolah minggu. Dinalaho marsaor mamuji pasangapon goar muna badiai ali Tuhan di gedung sekolah minggu na baru. Di hari 21 Juni na nengro masakap do huriam ali Tuhan laho patu pahom pesta pembangunan asir roham mamasu-masu maho Tuhami ganuk marsada-sada pargogoy ali Tuhan panitia pesta pembangunan lehon hahi pason leon lasi roha Tuhami saluhut na ali Tuhan asa rapami di bagasan hasa daun laho patuluson pesta pembangunan nih jala tulus pembangunan gedung sekolah minggu si bahen lasti rohana pasu-pasu nang ali Tuhan ruas ni huriam namar lasti roha di ulang tahun marningok na sida ali Tuhan di hari ulang tahun gajang ni umur hahi pason parbuy di saluhut akan aboy datangan na sida lehot tu na sida nang songoni ipi ali Tuhan dongan nami namar ningot ulang tahun pernikahan asa homali Tuhan nama masuk-masuk tonga-tonga pardonga sari peon na sida pasuk-pasuk keluarga pero dia kada danak nang songoni pele Tuhan dia kana boy datangan na sida sama korhon las di roha si roha mali Tuhan tok-toko nama dongani na sida asa tok-tok na sida taruli di bagasan las di roha marhiti-hiti asini roham nagumodagi laos joba sopeli Tuhan huingot tami dongan nami na soberap dohot tami lumobi natongon di bagasan persahiton asiroham ali Tuhan martinangi maho ditangiang namion di pangidoan namion ali Tuhan dia manami nanami ro dia nakon nami natongon di bagasan persahiton ali Tuhan na dirawat di rumah sakit na pemulihan di rumah na berobat jalan asiroham pasu-pasu pargugui leo semangat tunasida ali Tuhan margogo semangat mangalo sahih panahid na songgop di pamatang na pasu-pasu oleh Tuhan si pangano si numon o dia kaubat-obatan nangaka para medis piali Tuhan na marawat dongan namin na di rumah sakit sa marbisuk na sida ali Tuhan margogo na sida marbisuk margogo rapoko patupahon ulaon na asalam tuhibas na akadongan namin na tongon di bagasan parsahito atong pinuji maholi Tuhan Jehovah di bata amanami nanaong mga lehon ragam para si rohao di hami ganug marsada-sada alani ali Tuhan pabor hak mahami ginalaho mangulahon ulaw parsurombi dinalaho makatidakon Kristus Jesus Tuhan nami dinalaho pasangapon Kristus Jesus Tuhan nami di pardalanan ningulu nami marhite-hite akasilehon ni Toddi na adong di hamibi tong pinuji maho mariti anak mo Tuhan Jesus Kristus martangiya kami to amen. Urian itu hata mari de mahita sian buku de nomor 730 de honaya sada doho udutna huhut napasaha mapiliata mari de mahuria
komma peliata. Alede bata amanami na di banua gijang. Hodo haro rowan ni saluhut si lehon-lehon na rin kadohot nasa uli basa na maudiutos. Kupasat hami masiyan na nilehom mito hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi wap na usos di jolong. Aso-paso may jala ramoti. Asa hubarasya kami pilianon. Pati bulhon harazom mo di tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite totim. Asalam hutad hami godang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madog mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bata amanami naso tarasam do godang ni si lehon-lehom mo di hami. Todim na badiay di lehok ko to hami jolma sumonggopi hami na leaw. Na umargaido di lehok ko to hami. Jala gumodang doy siyan Portibion dohot siyan pangisina sudi. Ope, mauliate marohanami jala pujion nami maho. Ala ni sudi habal gaon dohot hamuliaw mo. Naong pinapatar mo to hami. Sa lehom matod di parbadiay to Kuriam. Akanaolo mangihuton Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajay, dipatiur, di parbadiay jala di patoktok kami mian di barita na ulii. Alitod di parbadia. Say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masi jaloan. Jala masi haholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badiyay. Sodangi jala patiur mahami. Asa hutadahami akadosa na balga. Dohot na met-met sipa sidingon nami. Say buwas mahomane sa dosa nami. Asa lambadiya. Jala ibaru hami ganupari. Asa tarbahe kami saur di bagasan huria na badiyay nasa saday. Sayo dihon, jala padumu hami tu amay. Asa posro hanami matdok, ama nami di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Saya tabay si lehon-lehot tu huria. Asalam gada torok ni akaparbarita na uli. Doho pangajari, doho para si roha, na mamaritahon habal gaum mo di Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni hala Kristen di gereja. Di parsikolaan nang di bagas nabi. Asa tau na sida saor tu parpunguan sogot. Saya sungguli akan natarpodom. Jala pargogoy akan nagali. Saya songgoti ma akan aneang. Dohot natakang marroha. Asa ditinggal hon na sida hajahaton nabi. Saya parrohay akan nabojok roha. Jala apuli akan namarsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa Portibion aka namangoloyho. Say tatap manatar gugut. Dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus. Saya jari na sida maralus. Jala miyam maho di bagasan na sida. Saya ramoti mapikiran ni aka panggomgomi. Doho panguhum. Asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiari na sida ari paruhumas sogot. Say patogu haporsyon nami. Asa toktong huingot hami. Naung sesa dosa nami. Jala buanom muhami tuhangoluas sogot. Say sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa posro hanami. Nang malake dagingon. Panguluom mudo muse.
asa masuk kami mardida di bata ama. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale ama nami na di banua gijang. Sai pinarbadia magoarmo. Sai Roma harajaumu. Sai sauk malomoni roham di bana tonga onsongon na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hangolua siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasor homa damena tutotim.
diriku. Ale Tuhan Bapa taruh hingga ulimni Tuhan suruh matur diri sao puro hati lau Bapa holongmu tidur